abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, mơnit anai gơmơi hmâo bưp dua gơmơi ayŏng adơi gơmơi anai kiăng tơlơi ră ruai, yua dah gơmơi dŏ lăm čar Thái, lu mơta hăng tơlơi lông lăng, wơ̆t tơlơi pơhiăp, wơ̆t hăng tơlơi ră ruai, tơlơi hơdip tơlơi čan čai, mơ̆ng tŭ tơp kơ čar Thái anai. Yua anŭn kâo kiăng tơña ih ƀiă wa ñu ah. Yua anŭn ta ră anai lu mơnuih lĕ, ƀing ih anai hiăp ča ôh, ñu lĕ. Ră anai, hă anai Phrô mơ̆ng Thái anai lu pơmă. Sa. Dua, ră anai ta huĭ kơ Yuan ta mơ̆n. Anŭn ñu lĕ Phrô mơ̆ng Thái anai lu. Ƀing Yuan ta huĭ mơ̆n, anŭn sĭt ngă tơlơi pơmĭn, tơlơi pơhiăp anai lĕ, brơi ih pơblang brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀu ñu thâo lĕ. Tui ih ƀuh ră anai. Dŏ anŭn, pơčai môi anai wa ñu, kơ lơi môi dơ̆ng hŏ. Ok, ok. Ƀing dŏ tơlơi ƀing blang anŭn, dŏ tơlơi ih mơ̆n. Kơ ană yang ƀôn rơdŏk jưh ană thĕ mơ̆ dah. Blang kơ ƀôn sang kơ la čar Việt Nam. Blang jih jang yơh. Blang jih jang ih. Jih jang. Boh nik nhắm vào kơ mơnuih dŏ jưh ană, dŏ pô lač. Kơ drơi ƀu huĭ tơ anŭn jing, ñu djŏ hĭn. Djŏ yơh. Snăn kâo ƀuh snei. Ƀơi lĕ ih jhŏng, ih lĕ ih thâo, ih lĕ ih đuaĭ kơ yua kơ tơlơi đĭ čar, jhŏng. Ƀơi ih đuaĭ kơ tơlơi đĭ čar, si ngă dŏ ih đuaĭ. Ih đuaĭ anŭn lĕ jing sa. Si ngă, ih mơ̆ jao, ih rah, ih kơ lŏn čar ôh. Dua. Ƀing ta ih huĭ ih rai kơ anai, ih huĭ kơ djai, jhŏng mơ̆. Si ngă, ñu pĕk đĭ čar Yuan là chính trị. Arăng rông hĕ, arăng mơ̆ng djai hĕ. Kơ mơi. Dŏ hlăp hĕ anai. Anŭn jing kơ tơlơi anai. Mơsĕ ih lač mơ̆ng anai hĕ. Yuan mơ̆ng anai lu mơ̆n. Kơ ka phung FULRO dŏ mơ̆ng anai lu mơ̆n ñu lač. Arăng lĕ ñu ƀing djai anai hĕ. Ƀiă ta dŏ anŭn ih kâo, kâo dŏ ƀing mĭn, kâo ƀuh, ih hlâo kâo rai tơ anai, kâo bất chấp tất cả. Jhŏng mơ̆, wa ñu. Mơ̆ huĭ sang ta mơ̆n ôh. Kơnơ̆ng khi nào ñu pia dŏ anŭn sự xảy ra anŭn, djai truh kơ drơi, ñu pia Aê Diê jao lĕ drơi, drơi djai yơh. Jhŏng mơ̆. Wơ̆t bruă anai, wơ̆t bruă adih kơ jih jang, wơ̆t yang ƀôn drơi, wơ̆t ƀôn sang drơi, wơ̆t phung dŏ tơ anai. Ăt mơsĕ mơ̆n. Yua yang ngă, drơi jhŏng ƀing kơdơ̆ng ti la čar Việt Nam hăng cộng sản, jhŏng mơ̆. Si ñu lač drơi, đối thủ ñu roh ñu đia. Phản động ñu lač, phản quốc ñu lač anai, ñu djai drơi anai. Ƀing drơi rai truh kơ anai lĕ. Si ñu lač kơ drơi. Si ñu lač kơ drơi. Jhŏng mơ̆ FULRO ñu lač anai. Lĕ ñu ƀuh, ih kơ, ih tuyên, ih mŭt anai. Mơ̆ tơlơi phung čăt ƀai ñu lač anai. Ñu phung čăt, phung siam ñu lač ñu Yuan, drơi čăt ƀai. Ƀing drơi truh tơ anai lĕ drơi lŏ huĭ kơ, lŏ huĭ, lŏ huĭ FULRO djai kơdơ̆ng lĕ. Si ngă bruă anŭn, si ngă tơlơi krŭ anŭn. Si mơnuih lŏ huĭ kơ FULRO djai dơ̆ng, lŏ huĭ kơ Yuan djai dơ̆ng. Yua tơlơi ñu krŭ anŭn. Kơ anŭn ñu nao ƀăng. Si bruă ñu čang anŭn. Kơ ñu krŭ, kơ yang ƀôn anai mơ̆ ta, ñu krŭ, si ngă tơlơi ñu krŭ anŭn. Ih kâo tơmĭn yơh. Jhŏng mơ̆ ñu, čang lač mbĭt hŏng Yuan. Truh tơ anai lŏ ƀu huĭ dơ̆ng. Jhŏng. Mơ̆ hmâo dŏ huĭ ôh. Drơi jao jih kơ đeh rah. Anai, sem mơi drơi, đeh drơi, klang drơi, rah drơi. Ñu pia kơ tah drơi dŏ hlăm dlê, mbĭt hŏ phung ayŏng adơi drơi FULRO, met wa drơi, dun ai drơi đưm đĭ pham ñu, drơi jao phao yơh, drơi jao jih yơh. Ƀing anai mơ̆ lŏ mă ôh jing drơi mơ̆ mă, dŏ Jrai kơnơ̆ng bah anŭn, drơi blŭ hŏm bah anai. Drơi ur, drơi krao, drơi hưn, drơi kwưh, drơi kâo. Kơ tơlơi Yuan klin ngă čăt ƀai kơ drơi, mơsĕ si ñu ƀing djai drơi. Mơsĕ si ñu mơ̆ brơi tơlơi ngă tơlơi đaŏ drơi. Ñu dŏ mă krư̆ drơi grăp hrơi anai, drơi hưn yơh. Ti anŭn thâo hưn. Drơi ƀăng ti anŭn thâo ƀăng. Anŭn kơ arăng srăng thâo tŏng tlaih, arăng srăng thâo ru drơi anai. Ƀing ayŏng drơi, adơi drơi, met drơi, wa drơi, amĭ ama drơi. Ñu pia mơsĕ si ih lač FULRO drơi mơ̆ huĭ ôh. Ayŏng drơi anŭn, amĭ drơi anŭn, ama drơi anŭn, met drơi, wa drơi anŭn, ñu thâo djai drơi, kơnơ̆ng Yuan roh drơi, jhŏng mơ̆, drơi mơ̆ huĭ ôh. Snăn kâo ƀuh lăm kâo wa ñu pơ ih si ƀuh. Ok. Yua anŭn bơni, abih bang met wa ayŏng adơi, ƀuh ih mơ̆ laih, ayŏng khua anai ruă ruai kơ abih bang. Anŭn anai kâo kiăng lĕ pơdah, thâo klă abih bang, hrŏ lĕ. Anŭn anai pă plơi pla ƀơi anai, pă anai anŭn dŏ lăm tơpơngưn dah. Ta ƀuh hĭ anai. Đưm đă đă hlâo ƀing FULRO ñu dŏ pơ dlê. Yơh. Đă hlâo tŏng. Ră anai ñu lĕ FULRO mơ̆ dŏ pơ sang dah, mơ̆ dŏ pơ dlê dah ñu lĕ. FULRO dŏ amăng ƀôn yơh. Tơlơi ñu ăm či, ăm či ƀing tơpul đaŏ yơh. Ñu yap yơh FULRO yơh. Kơ ta tơlơi Thái kơ kai mơ̆. Ta tơlơi FULRO lĕ FULRO. Ta yơh. Yơh lĕ. FULRO ta pô. Ta dŏ huĭ tăng ta mơ̆ hơget ih hăng jing bruă dơ̆ng. Lĕ dŏ ih dŏ ană ƀôn sang ta dŏ lăm čar Việt Nam dih ñu lĕ anai. Ƀuh tơpul Ama Čăm, tơpul ih mŭt, tơpul ih Duen mŭt kơ Yuan yơh. Tơpul ih Rim kơ Yuan yơh. Ƀing ñu dŏ Việt Nam yơh. Dŏ mŭt kơ Yuan ta răng yơh, mŭt kơ Yuan. Pơ ñu lĕ ta mŭt kơ Yuan anŭn ñu pă, pơ ƀing ñu lĕ dŏ hăng Yuan yơh ñu. Lĕ dŏ mŭt biă mă ƀing ñu dŏ kơ Yuan yơh. Ta ƀuh klă. Ƀing dŏ pơ dih lĕ kơ ƀơ̆ng prăk Mi, huă sai Mi kơ dih. Yơh lĕ. Ih ta dŏ pơ Thái, huă sai Mi, huă sai Thái, ƀơ̆ng ñăm Thái mơ̆ ta dih. Yơh lĕ. Pơ ñu lĕ ƀing ñu dŏ hăng Yuan dơ̆ng lĕ. Pơ dŏ lĕ pơ Mi dơ̆ng kơ Yuan dơ̆ng. Anŭn yơh jing jrê đe pơnah abih bang bruă. Ƀu hmâo ƀuh lĕ kơ Yuan. Yơh lĕ. Sa. Dua dơ̆ng ră anai mơneč cộng sản ñu lợi dụng kơ ta pô hơnai pă ih nao pă ih dŏ. Ih ƀu hmâo huĭ gah Yuan, hmâo huĭ gah Jrai, hmâo gah Phrô. Tơdah ta huĭ Yuan hơnai Yuan dŏ rơ̆ng ta leh. Ih đuaĭ pơ čư̆ ƀu Yuan, đuaĭ pơ ia ƀu Yuan. Samơ̆ hiư̆m lĕ, ih ƀu huĭ kơ Yuan. Ôh, tlô tơlơi mĭn ta. Khŏm nao sa. Yơh. Anăm lăng kơ prăk mah. Ñu brơi ih ƀơ̆ng. Brơi soi ih mă. Brơi bruă ih ngă. Samơ̆ abih bang bruă ih thâo krăn ih jing mơnuih mơ̆ng tơña. Ta ƀu mơnuih Mi, kăn ƀu mơnuih Prăng, kăn mơnuih Yuan mơ̆n. Blŏk, boh, blŭ ta mơdê. Laih dơ̆ng, tơlơi pơhiăp ta, laih dơ̆ng boh hră ta, ƀu djơ̆ tŭ mơsĕ Yuan. Yơh lĕ. Yua anŭn ta thâo chính thức abih bang bruă hơnai, ih ƀuh ayŏng adơi ta dŏ čar Thái anai đa ƀuh, kâo khă sŏng blŭ kâo huĭ arăng krăn ƀô̆ kâo ñu lĕ. Huĭ arăng thâo ñu lĕ. Lĕ kâo truh pơ Mi ñu lĕ kâo ngă. Yơh, yơh. Pơ Mi lĕ kâo pơdah abih jih jang bruă arăng ngă sat kơ kâo ñu lĕ. Tơ̆ng hră pơtô sang krư̆ ñu lĕ. Tơl hmâo tơlơi anai kah kâo yua dah djel tơlơi anai. Anai yơh tơlơi anai. Kiăng kơ ih ƀuh tơlơi ñu pơhiăp anai lĕ hiư̆m pă lĕ. Dŏ anŭn jing mơsĕ si tơlơi kơnuih anŭn wa ñu. Drơi lĕ kơnuih, drơi lĕ lĕ. Hlơi pô ñu mơsĕ si ngă bruă sĭt anŭn. Arăng srăng bi sĭt ñu mơ̆n. Dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn hŏng truh tơ anai ñu ngă bruă sĭt mơ̆n ñu pô anŭn. Dơ̆ng mơ̆ng anai tơdah ñu ngă ñu blŭ mơsĕ si drơi hŏng truh tơ Mi ăt drơi blŭ mơ̆ng snei mơ̆n gơ̆. Dah Aê Diê pŭ ba drơi. Snăn ñu anŭn mơsĕ mơ̆n. Ñu laĭ lui kâo nao tơ Mi dih kâo ngă yơh. Tơ anai ka dưi ngă ôh. Hră arăng krư̆ kâo, hră arăng đăl kâo dŏ arăng ngă sat kơ kâo truh tơ Mi. Truh tơ Mi ñu ăt dŏ pĕt mơsĕ snei mơ̆n gơ̆. Ñu duah prăk, ñu duah mah, ñu ba wĭt tơ Việt Nam, ñu wĭt mơdai. Mơsĕ kâo tŭm laĭ ñu blŭ tơ anai. Ñu blŭ tơlơi Mi, blŭ tơlơi Prăng, ƀơ̆ng êmô, ñu laĭ brơi ƀuôn sang ƀơ̆ng čô sat đeh đeh ñu blŭ čhul. Dŏ anŭn tơlơi ñu anŭn. Ƀu dŏ kơ ƀuôn sang yang ƀuôn ñu wơr leh. Mơsĕ si dŏ êmô ih nah, dŏ hnăm tơdron tač ñu, 40 thŭn. Ƀuôn sang dŏ čŏk hia, dŏ ñu gao hăng yŭ leh. Hăng ngŏ anŭn, kơnap mơñai, arăng dŏ ngă sat. Hăng yŭ anŭn dŏ, yak sĭ hrah anŭn, ñu gao leh. Ñu dŏ mơ̆ng ñu, ƀơ̆ng huă, ơ̆k ăk, ƀĭt phung dŏ djai, tơdron tač djai, snăn gơ̆ anai. Tơlơi mĭn ñu anŭn. Ñu či thâo mă ñu pô đôč. Ñu mơ̆ thâo kơ jih jang kơ yang ƀuôn. Ƀơi anai drơi mâo čang mơsĕ snăn. Drơi čang, drơi ur, drơi krao, leh arăng hmư̆. Leh arăng nao đu dlăng kơ tơlơi blŭ drơi arăng ksiêm, leh arăng dŏng tlaih djuai ana, dŏ djuai ƀuôn sang drơi. Wơ̆t drơi, wơ̆t jih jang, snăn drơi čang. Drơi mơ̆ čang, dŏ anŭn lui mơ̆ng truh mơ̆ng Mi ngă drơi mơ̆ čang. Truh tơ Mi ăt ñu dŏ pĕt mơsĕ snei mơ̆n ñu pô anŭn. Snăn dŏ anŭn wa ñu. Snăn bơni ih lu, leh bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, tui ta ƀuh ta tŭ tơlơi mă bruă kơ anai anŭn. Ƀu mâo ñu ih, ta pơđu pơsăp, sui angin anai. Ayŏng adơi ta pô, ăl mă kơ ta pô hŏ. Met wa, ih anăm ngă ôh laĭ, anh hưm kơ mơi ñu laĭ. Yơh, yơh. Blŏ ih ngă anai, ih anăm met ta anai, anăm kơ Mi kăn truh, kơ lĕ Việt Nam kăn giăng lĕ mơ̆n anai. Ih ƀuh. Laĭ anŭn tơdah ih tui tơlơi pơhiăp ñu anŭn lĕ, ñu hăng cộng sản tơ yơh. Yơh lĕ. Či kâo pô, kâo pô, pô khăp čŭk čuôn hăng kâo anăm yơh, kâo mơ̆ lui hĭ anŭn ñu hmâo đăng Facebook lah, mơ̆ng trang hơi pô đăng kăn thâo lăm. Kâo hmư̆ mơ̆ng tơm ih, kâo tui duah ta ƀuh anai. Hiăp hăng ayŏng Kaih, mă pô gơ̆, mơi tŭ tăp hrăm ƀu mơi năm blan, anai. Ƀu dơi ah ñu lĕ, ih ƀu dưi, ôh, ih khai anăn dih anăn pô anai ñu lĕ, pô čem ta djai anăn mơ̆n ta ñu. Ƀu yơh. Sa dơ̆ng ñu lĕ, mă lư ñu dŏ Việt Nam ñu lĕ krŭ, dŏ pơ Thái ñu lĕ krŭ, ñu lĕ pơ Mi lĕ thâo ñu lĕ. Lĕ pơhiăp ñu anŭn ta ƀuh leh yơh. Anŭn kâo lĕ anai, hlơi lui ƀơi kâo, kâo lĕ anai, čim ak, ak yơh. Yua mơ̆ čim ak lĕ ñu ngă thâo čim kô̆ dơ̆ng thâo ta. Kâo mĭn anŭn. Yua ta kơ ƀuh anai, ta lĕ mĭn mơ̆ng anai pơ anăp hŏ. Ta djai kơ thâo lĕ dah. Yua hơget lĕ, ta dŏ čar arăng, ƀu djơ̆ ta kiăng pơdrŏng sah yơh. Lŏn ala lŏn tăp ngư ta pơdrŏng sah lu. Mah ta hmâo kyâo tâo ta lu mơ̆n, glai ta prŏng. Lĕ sang dŏ ta kơpah lĕ mơ̆n. Ta ih hmâo sang ih dŏ pơ anai hmâo sang pĭt. Yơh lĕ. Tĭng gir nao pơ Mi. Mi ih đih ƀơi kơban, kơban ñu đih prăk mơ̆n. Yơh lĕ. Năng yap ih prăk mơ̆n. Tui ta dŏ pơ Thái lĕ. Ka ƀơi lĕ anai čuh ih bah ih prăk mơ̆n. Ih ƀuh yơh, ih năng prăk mơ̆n. Ih prăk mơ̆n. Pă prăk ih blơi ai. Năm. Lĕ kiăng nao čar arăng lĕ yơh. Samơ̆ abih bang bruă yua arăng tui čuh ai đu. Đa đa lĕ nao pơ Mi, kâo mơi kiăng ngă bruă đĭ čar ta mơi đê. Mơi hmâo teh đĭ leh, hmâo sang dŏ leh, mơi quốc tịch Mi, čang ih mơi, ñu lĕ. Yơh lĕ. Ñu ka thâo krăn ƀuh kơ lĕ tui pơ ñu pô. Yua anŭn ta mă bruă anai lĕ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ih ƀuh, mơi mă bruă. Ƀu djơ̆ mơi mă bruă, yua kiăng ngă khua ih ôh. Mơi jing mơnuih ƀuôn sang, mơi jing mơnuih čuah ană plơi pla đu. Tui hluai ih kiăng mưč. Yua anŭn mơi pơdah bruă djơ̆ lĕ mơi lĕ djơ̆, bruă mơi ƀu djơ̆ mơi ƀu djơ̆. Sĭt nik kơ tơlơi anai, ƀing lĕ ảnh hưởng, mơi hmâo ảnh hưởng pô hlơi ôh. Ih mơnuih ih mơdê, ih plơi ih mơdê, ih dê, kâo plơi ƀai kâo. Tui kâo rĭm Thái đĕ ƀu ƀai ñu anai, ƀu yơh. Yơh lĕ. Kâo ƀu thâo krăn ñu ôh, ƀu ƀôn dih. Samơ̆ ñu lĕ ñu krŭ mơ̆ ñu rĕp Thái anai. Lĕ kâo mơ̆ng Čreo dih kâo lĕ kâo krŭ mơ̆ng rĕ kơ pơm phrăm. Anai, pơthâo krăn kơ krŭ Thái. Ta lĕ ta dŏ pơ Thái ảnh hưởng, pô dih ảnh hưởng. Yuan ñu laĭ hŏ. Ƀuh yơh, cộng sản đó luật ñu laĭ. Đúng người, đúng tội, đúng pháp luật ñu. Anŭn yơh. Samơ̆ ta ñu mă. Hlơi pô soh, ñu mă pô anŭn. Anŭn yơh. Ƀing Aê Diê ñu laĭ mơsĕ mơ̆n. Ñu ƀuh yơh. Hlơi huă, hlơi trơi, hlơi anai, hlơi dŏ. Yơh mơ̆. Anŭn mơsĕ snăn mơ̆n. Ƀiădah ñu čang ngă kơ mơ̆ găl. Ñu ƀuh yơh. Jih kơ tơlơi anŭn ñu ksiêm. Ƀing drơi dê mơsĕ drơi pơdui, drơi jao jih sem anai rĭ. Tui si dŏ ñu pia, tơlơi drơi ƀuh, kơnuk kơna Yuan klin Cộng sản Việt Nam, kơtư̆ juă drơi, drơi lên tiếng, drơi mơ̆ huĭ ôh. Ƀing pô ñu huĭ, brơi ñu huĭ, brơi ñu dŏ kiêm gơ̆. Mơ̆ djơ̆ ôh laĭ, tơ anai Yuan, tơ anŭn FULRO, kăp djai anai dih, mơ̆ djơ̆ ôh dŏ anŭn. Jing soh, ñu anŭn lĕ čang laĭ, ñu pia, Ơi Adai laĭ, ăt em ja brơi tơdar ñu anŭn. Mơsĕ si dŏ kơ gah mơ̆n anŭn sơklai ñu laĭ, dŏ anŭn ta ñu anŭn. Ñu nao hŏ Yuan djơ̆ mơ̆, ñu nao hŏ Mi djơ̆ mơ̆, ƀiădah anai. Gleh, ñu djơ̆ hŏ Mi. Jing Mi ñu pia lĕ dŏ số 1 toàn cầu. Mơ̆ hmâo pô dŏ ñu pia anŭn, mơ̆ hmâo dưi qua mặt ñu ôh, mơsĕ si yŏng khua rŏng lŏn. Mơsĕ snăn. Snăn kơ jih tơlơi anŭn. Wa ñu, snăn, tơlơi kâo čang laĭ. Yua anŭn, mơi kiăng rŏ ruai mơi wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing ah, abih bang ih mơ̆ dŏ ayŏng adơi kơ mơi rŏ ruai anŭn lĕ. Yua dah lu mơnuih ta mă mơ̆ng tơlơi anai yơh, ta thâo jing bruă. Ayŏng kiăng ngă yơh, adơi lĕ tah hĭ. Anŭn anai ayŏng ană hlâo adơi tah mrŏm. Anai ta ƀuh. Yua tơdah ta lăng ta thâo laih adơi anai hiư̆m pă ta rơbat kiăng ngă jĭt. Ta anŭn ƀuh ayŏng adơi lĕ. Hlơi kơ thâo rơbat, yua Ơi Adai ñu hmâo brơi laih jih jang phung drơi ai. Sơdeng tơngan ta anai, ih ƀuh mă bĕ, hmâo hơget đŭt tơng glông tơng ber, abih bang bruă anŭn lĕ. Ta mă bruă hăng tơlơi. Tơngan đeng anai ñu thâo mă bruă ñu mơ̆ ñu dih. Ñu mơ̆ đeng, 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 samơ̆ abih bang sa ai. Ih năm anai ôh lĕ jih jang bruă anai lĕ, bruă anai pô anai lĕ jing yua pô anai, pô anai jing pô jing ôh. Phŭn ñu sơdĕ tơngan ai. Ƀuh yơh. Pô ai. Ta đŭt ta glông ƀuh yơh, ta đĭ ta prŏng. Snăn kơ jih dŏ ih lăng drơi ƀă, drơi čang kơ drơi nao sa lăng. Sa ai, sa pruih, sa Dega rơdui. Nao sa pruih ruih sa klông dia, nao sa pruih ruih sa lăng. Snăn kơ drơi srăng dưi hơrŏh drơi. Ƀing tơdah drơi huĭ anŭn, sĕ ñu laĭ kăn. Pô anai ƀing djai ih, pô dih ngă ih, đăm lên tiếng, đăm ngă ôh dŏ kơ ti Việt Nam anai čăk hĭn. Anŭn ñu pia drơi huĭ. Tơdah si arăng čang ngă sĕ lĕ năm ha kơ nuôi anŭn. Hmâo blŭ, hmâo laĭ, ôi, sĕ blŭ tŭ, hra tŭ, anŭn tŭ, arăng čĭk čăm tŭ, mơ̆ hmâo lên tiếng, mơ̆ hmâo ur krao ôh. Ƀiădah ƀing pô ur krao lĕ, ăt dŏ nguyên án. Tơlơi hơdip ta. Ƀing pô ur krao anŭn lĕ, arăng giảm án 2 thŭn sĕ ih dia anŭn. Snăn mơ̆, ñu pia anŭn, dŏ anak ñu čang măm anŭn ñu hia, anŭn kơ amĭ ama thâo. Snăn mơ̆ drơi anŭn. Drơi jao jih sem anai drơi kơ lŏn čar ƀu huĭ ôh. Wăt tơdah si ñu jing tơi đaŏ, ƀiădah dŏ anŭn ñu pia, tơlơi kơpă Ơi Adai lĕ, gleh ñu djai, tơlơi wê đuč drơi srăng djai. Ƀiădah, mơ̆ srăng dŏ tơlơi kơpă ñu djai. Ră anai kâo ƀu thâo kơ mơi kâo ƀu kơ. Pơ ƀôn sang kơ wăt ƀôn sang kơ kaĭ mơ̆n. Anŭn yơh kơ ha plei Trang hŏ, kâo kơ ngă kơ lăt yơh hŏ. Plei Trang anŭn tui jing plei kông sản tăm yơh. Tŭ ơ kơnuk kơna kông sản tăm yơh ñu, abih bang bruă Yuan anŭn mơ̆ng kơnuk kơna biă anŭn abih. Tơ hmâo bruă lŏ rŭng anŭn thŭn 2001. Hiư̆m pă lĕ, plei kông sản, plei ƀing kông cách mạng anŭn lĕ, arăng pơdjru ƀing Prăng. Arăng ƀuh anai plei ƀing ƀu tui gưt. Anŭn kâo mơ̆n hmâo pha ria ră anai. Hă anai mơnŭ gleh, hă mơnŭ ƀuôn. Mơnŭ ƀuôn arăng pơčem lĕ, arăng čem mơnŭ gleh arăng kiăng mă. Arăng plư jing. Arăng plư jing. Mơnŭ ƀuôn ñu dŏ amăng hruh ñu lĕ, ñu čang tŏng kuah ñu ƀơ̆ng. Ƀơ̆ng, ƀơ̆ng tlam ƀơ̆ng. Ƀơ̆ng ngă ñu lĕ. Ƀơ̆ng ngă ñu lĕ ñu dih. Yua anŭn lĕ tơlơi hơdip ta ră anai abih bang bruă ta khŏm thâo krăn kơ vị trí ta pô, tơlơi hơdip ta pô ta khŏm ngă. Ta anăm lăng pô dih lăng pô anai ôh met wa. Ta ih huĭ djai, ih djai laih. Tơ ih ngă hlŭn, ih lĕ huĭ ngă hlŭn arăng, ih ngă hlŭn arăng. Khă dah ih dŏ pơ Thái ih hmâo prăk đưm tỉ tơ mơ̆. Sang mơ̆ ih thuê mơ̆ gơ̆. Ih añŭm ih blơi mơ̆ gơ̆. Prăk ih jih mơ̆ gơ̆, ih lŏ ngă hlŭn Thái mơ̆ gơ̆, ih hmâo prăk hlŭn sang mơ̆ gơ̆. Ih lŏ ih čuh ih bah ăt prăk ih ngă mơ̆ gơ̆. Ih hmâo. Yua anŭn ih dŏ pơ Mi kơ kaĭ. Abih bang bruă ta nao pơ anăp yơh. Yua anŭn khăp yơh. Mơ̆ng anai hlâo abih mông laih, kâo băp ñe met wa, mơ̆ng mơnit mông kơ mơi đŭng đĭ. Dega News, kơ abih bang ană ƀôn sang ta ƀuh pơñen thâo klă, tơlơi hơdip tơ grăp mơnit mông, grăp mơnit blĕ. Bơni ta ƀă anih ta ƀă blai. Tơm anŭn, laĭ čăk lu.